Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sukma Akbar Nur Fariza, NRP 099220400095 dari kelas TU5D. Nah, di sini saya akan menjelaskan tentang EAS, yaitu mata kuliah praktikum jaringan dan pemrograman web. Untuk soalnya yaitu yang pertama, buatkan database yang berisi tabel user dengan kolom. Lengkapi dengan data tipe, like, null atau not null, primary, key, dan lain-lain. Untuk yang berikut yaitu kolom tabelnya yang berisi tentang ID, username, password, email, first name, last name, dan logout. Yang kedua yaitu soalnya membuat skema prima. Tentunya install terlebih dahulu package-nya. Dan untuk yang ketiga yaitu terapkan RESTful API dengan fitur CRUD dengan tabel dan skema di atas. Nah, yang pertama yaitu berikut yaitu skema primasnya. Nah, di sini saya sudah membuat skema primas. Untuk yang ID-nya, kita kan tadi kan ada ID yaitu berupa string, username, password, email. Nah, di sini saya sudah memasukkan yaitu codingannya yaitu memasukkan data model username yaitu interjennya yaitu string, dan untuk defaultnya yaitu varchar 255. Nah, yang kedua yaitu password, interjennya juga ya string, untuk varcharnya juga 255, email juga, dan first name string juga yaitu 255, last name string, varcharnya 255 juga. Untuk logout-nya yaitu data temp, interjennya default now, dan timestamp. Nah, selanjutnya yaitu enough. Nah, berikut yaitu adalah saya sudah membuat database untuk localhost-nya, yaitu saya memasukkan untuk alamatnya yaitu 355, untuk localhost-nya yaitu saya bernamakan EAS. Nah, untuk ini adalah untuk membuat data express-nya. Untuk membuat data express saya menamakan yaitu EAS, untuk versinya yaitu 1.0.0 untuk indeks JS-nya yang di sini. Nanti akan dipanggil di indeks JS di sini. Nah, untuk scriptnya yaitu API server yaitu untuk Nademon indeks JS. Nah, test itu echo error juga. Nah, untuk lisensinya yaitu ISC. Description ada primas silent yaitu 6.1.0, untuk expressnya yaitu alamatnya 4.21.2. Rodemon yaitu 3.1.9, untuk prismanya yaitu 6.1.0 juga. Nah, dari packJSON ini membuat expressnya, membuat data express. Nah, di sini akan programnya yang tadi di packJSON yaitu express kita panggil. Untuk portnya yaitu 3000. Kalau primas yaitu primas silent yang tadi kita buat sebelumnya di packJSON. Untuk yang selanjutnya itu menggunakan walau bawaan Exploit Spring Junction. Nah, di sini saya beri nama Sukma Akbar Fariza, yaitu nama saya dengan NP untuk mengirimkan sambutan dalam format JSON-nya nanti. Membuat semua data tabel alamat user. Nah, di sini get yaitu ini yaitu membuat yaitu get dari tabel alamatnya tadi, alamat. Nah, yang kedua yaitu ada post yaitu membuat pengguna baru yaitu yang berupa username, password, email, first name, last name, yaitu request
request mendapatkan data dari request body. Nah, di sini yaitu menambahkan data baru di tabel login, nanti akan muncul seperti ini nanti. Nah, yang ini REST status dan ini mengambilkan data pengguna baru dengan status 201. Nah, untuk put yaitu memperbarui pengguna berdasarkan ID. Ini yaitu nanti akan kalau kita habis membuat pengguna baru ingin mengganti data pengguna, kita bisa memasukkan di put, yaitu nanti akan di postman ini, Nah, kan di sini ada postman. Postman juga itu berfungsi untuk uji coba API, dan untuk exam ini membuat database yang dari sini tadi, database-nya ini. Nah, selanjutnya yaitu delete. Delete yaitu berfungsi untuk menghapus pengguna, yaitu berdasarkan ID. Berikut yaitu programnya. Nah, selanjutnya yaitu terapkan RESTful API dengan fitur queued yang tadi kita pembahasan, yaitu nomor 1 dan nomor 2. Selanjutnya yaitu terapkan RESTful API dengan fitur queued dengan tabel dan segment di atas. Nah, setelah habis kita gunakan yang tadi, kayak pendapatan get, put, maupun post, delete juga. Nah, kita akan memasukkan di postman. Nah, post ini berfungsi untuk, kita lihat tadi, post yaitu menambahkan pengguna baru. Untuk get yaitu mendapatkan pengguna berdasarkan ID. Nah, di sini saya akan menggunakan put yaitu memperbarui data di postman lokal sini. Yaitu kita ambil put yaitu memperbarui data pengguna. Nah, dari sini kan, kita coba. Nah, di sini ada ID 1 yaitu nama saya sendiri, Suma Akbar. Untuk Prisma Studio-nya yaitu ada 1 untuk ID-nya. Emailnya juga, first name, last name juga. Nah, kita perbarui di sini untuk data yang kedua. Contoh, kita akan menambahkan namanya Rudy, gitu aja, Rudy. Nah, passwordnya kita harus membedakan dengan yang alamat yang selanjutnya, yaitu yang sebelumnya yang sudah terdaftar. Kita bisa tambahkan dengan angka 7. Nah, di Gmail sini juga bisa ditambahkan juga. Untuk first name-nya kita ganti dengan Rudy, ini juga dengan Rudy juga. Nah, setelah itu kita akan send. Bentar, ada yang salah. Nah, post yaitu menambahkan pengguna baru, menambahkan data pengguna baru. Ternyata saya salah, karena di sini saya ingin menambahkan pengguna data baru, yaitu nama Rudy. Nah, kita cek di Prisma Studio maupun di localhost-nya. Kita refresh akan muncul. Nah, di sini akan muncul ID 3 itu bernama Rudy. Nah, selanjutnya yaitu, nah, kita refresh akan muncul dengan namanya Rudy. Nah, kita mau ganti lagi, menambahkan namanya Endah, gitu aja, Endah. Ini juga harus diganti, Endah juga.
kita send. Nah, ini menambahkan pengguna baru juga di ID 3. Nah, kita refresh dan muncul Enda, username Enda. Untuk passwordnya sama, soalnya kita nggak ganti passwordnya. Kita juga bisa ganti untuk passwordnya. Sebentar, kita ganti passwordnya, kita ganti. Oh, salah. Nah, dari user 5. Nah, kalau kita ingin delete, bisa di user yang kita pilih, yaitu user 4. Nah, kita delete. Dan user 5 yang tadi salah, kita delete. Kita cek di sini. Nah, akan muncul di user 1 dan user 2. Ini juga. Nah, kita coba user 3 saya hapus. Kita send. Nah, ini kan pasti ada user 3, yaitu ada Rudy. Nah, kita hapus. Nah, kita reload. Nah, hilang kan? Kita tambahkan lagi untuk pengguna barunya. Kita ambil di post untuk pengguna baru. Jangan lupa kita delete yang ini. Kita mau ambil bernama Fitri, gitu aja, Fitri. Untuk passwordnya yaitu ABCD 987. CD 987 juga. Nah, ini juga username-nya Fitri. Kita send. Cerat. Nah, di sini akan muncul di ID nomor 6. Kita cek. Nah, di sini sebentar. Nah, kita refresh. Nah, muncul kan dengan namanya Fitri dan beserta password, first name, emailnya juga. Nah, kita coba cek di sini juga. Nah, di sini juga masuk dengan ID nomor 6 juga. Di sini juga nomor 6, di password juga nomor 6, ID nomor 6. Nah, cukup sekian dari saya untuk menjawab pertanyaan dari EAS ini, nomor 1, nomor 2, maupun nomor 3. Kurang lebihnya saya mohon maaf yang sebesar-besarnya kalau ada salah kata maupun penjelasannya kurang enak didengarkan atau kurang paham, saya mohon maaf. Yang sebesar-besarnya saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.